kabalo mo unsa ni. Kung sa Bisaya ni kay mo ning kuan, mo ni patungan nila og wood perfume para ipalina. Bitaw para pang bahumot na sila ha. Sunog ni mo una na. Hello mga baby loves. Kabalo mo og unsa ni siya sa ato. Di ba mo aning gitawag og uling, pero sa English charcoal. Karon mo ni siyang paham. Sunugo na siya, butang sa butanganan kay para butangan na nila og pahumot.